и благодарам на Радио Такси Перка. Много години се возам, возите се и вие. Много съм стрегна и радостна. Повели на тортата и хвала много. Сум да Хвала. Evo, ще ти донекъде? Благодарам. Си добив награда, со Перка се возевме, си добивме многу убава награда, електричен шпоред, многу сум благодарна. Играјте и вие, праќајте, за да добиете и вие награда. Ще ти донекъде? Ще донекъде има? Доминик на фрижидер съм я. На Радио Такси Перка. Най-доброто такси ограда. Играйте вие, за да добиете. И возете се.